Tapuji ma Tuhata sian buku ede nomor sia ayat sada dohot 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonod dohatan ni Tuhan Jehova, idama, au, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna ganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna, akka parmahani ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatudosan, amanami di banua gijang, mau liate rohanami tuho, ala dilehon ho anakmu nasasadai tuhami, jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis, hupangido hami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagogotan. Say sesa madosa nami dohot pangalosyon nami di hatam na badiay. Say parbadiay marohan nami marhite-hite todim. Jala masuk hami tuhanguluan sogot. Asa pujian nami hodisi, rodi sa leleng ni leleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 567 ayat sada. Pangido matu
kangihon hamuma patik ni debata Imasian Musa 2:20 ayat 1.2. Dungi diudur hod debata masude akahataon nin nama. Ahu do Jahoba debatam na parwaron ho sian tano Misir sian bagas parhatubananmu. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na barto patikmi. Amen. Maredehita sian buku Ede nomor 167 ayat 1-2. Tatopotima dosata. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami, hujau hami do guarmu dabadiai, ala natargogot hami marningot dosa nami, say marasin roha maho midahami, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami, namate jala na hehe sian namate, namanay tuban wagijang doho mangudihon hami, asi maroham di hami, say patotong madihami roha hamulateon tuho, o to di porbadia, pangapul na marsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binain ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni asin ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama anak do to di porbadia. Amen. Tabigima hatabagabaga taringot tuhasesan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung surararado samuna songon abit bunga dapdap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madidebata na digijang. Amin.
Meredehita sian buku Ede nomor 220 sada ayat sada. Tabegema turpuk epistel di mingguta sadarion imanan yenet sia 2 Musa 4 ayat 10 lalu rodi ayat 20 tolu. Dungi laho masih Musa mulak tu si Jetro si matuanai didok matu ibana. Ualuas hamu au lau asa mulak au tuha anggikku akan di Mesir asa huida manang namangulu do penasida. Dungi ninna si Jetro matu si Musa laho maho mardame-dame. Dungi ninna Jahoba matu si Musa di Midian laho maho mulak tu Mesir ainunga mate sude halak akan atumahi kosam. Jadi dibuan si Musa majol mana dohot akka anakna jala dipahudul nasida di halode asa mulak tu tano Mesir ditiup si Musa huhut tokat ni debata di bagasan tanganna. Dungi ninna Jahoba mamusetu si Musa ingot mah dihamu mulakmu tu tano Mesir patupahon luhut halongangan dijolo ni Raja Firaun akan nahu pasahati tu tanganmu alai angguau patakangok kuma rohana asa unang diloas bangsoi lau. Dungi dohono kuma tu Raja Firaun songonod do hatani Jahoba anakku siahado Israel. Alai hatakku tuho loas ma anakku lau asa dioloi au molotung majua ho mangaluas ibana idama sai bunuoku do anak buha bajum. Songoni masahatna martua do natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Meredehita sian buku Ede nomor 125 ayat sada. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jahoba nasasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabe siato di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hao pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai na madok
mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot diangoluan na sora suda. Amin. Tabigema titing namasa di mingguta sa darion. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu tanggal 15 Agustus tahun 2021. Angka Romawi 1, nama ragam. Goar ni mingguta sa darion, minggu na pasapuluhon, dung Trinitatis. Topik minggu, debata na paluahon. Dalam bahasa Indonesia, Allah yang memerdekakan. Na paduahon, permingguan di minggu tanggal 22 Agustus tahun 2020 sada. Permingguan ni huriata di minggu tanggal 22 Agustus tahun 2020 sada nanaingro, patu paut tamai di gereja. Masuk pukul 00.00 wita, jala berbahasa Indonesia. Pinangido maturuas ni huriata namar sakap romar minggu asa tayhuto ma protokol kesehatan. Napatuluhon kebaktian wilayah. Marilah kita melaksanakan kebaktian wilayah di rumah masing-masing pada hari Selasa tanggal 24 Agustus tahun 2020 sada pukul 10.30 wita. Acara ibadah akan dikirimkan melalui WA wilayah masing-masing. Napau paton papungu pelean tujolo. Sadarion papungu pelean tujolo dohita bahen tu pakta tu diakoni ni huriata. Napalimahon persembahan ibadah keluarga. Diberitahukan kepada semua jemaat HKBP Tamarunang agar kita menyerahkan persembahan ibadah keluarga melalui rekening gereja Bank BRI atas nama HKBP Tamarunang 0224 01 000299 564. Setelah dikirim, bukti pengiriman kita serahkan kepada Sintua wilayah melalui WA wilayah. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Napaunopon basar makanan. Di Patupa panitia retreat remaja naposo bulung do basar makanan B2 RP 55.000 saporsi. Dohot RW RP 55.000 saporsi. Rade basari di Jolo Nigare Jaon. Asa parsidohot mahita di ulaoni. Napapituhon pembinaan calon situa. Sadarion patupaon ni huriata do pembinaan calon situa masuk pukul 10.00 wita di gerejaon. Napawaluhon PHD Ama. Di Patupa huriata do PHD Ama di hari Sabtu tanggal 21 Agustus tahun 2020 sada masuk pukul 10.00 wita di gerejaon. Asa Roma akka amani huriata madohoti ulauni. Napasiahon menjaga kebersihan gereja. Dihimbau kepada semua jemaat agar kita turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. Napasapuluhon ruas namar sahid. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamalumon dohot hayipason. Muluadong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu parhalado manang padita. Ruas namar sahid iin borusian nipar perawatan di rumah. Napa 10 sadahon ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun sian tanggal sia 1 tanggal 15 Agustus. Saitu hatta mana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hahipason.
ruas nama ulang tahun. Tiurma Grace Al-In Boruhutapea, tanggal lahir 11 Agustus wilayah Sada. Napaduahon Dr. Yuliani Sri Hastuti Boruhuta Barat, tanggal lahir 11 Agustus wilayah 3. Poda 3 ayat 16. Di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Napa 12 hon ulang tahun pardongan sari peon. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun pardongan sari peon turuas na merayakan siang tanggal 1 tanggal 15 Agustus. Ruas na merayakan Situa MN Hutajulu F Boru Panjaitan, tanggal 10 Agustus wilayah 2. Saya tu hatta mana saya toktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. Napa 10 toluhon ruas naro tu permingguan. Minggu tanggal 2 Agustus tahun 2020 sada Gereja HKBP Tamarunang godangnya 54 orang. Angka rumah 2 parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng ditikting parhepengon na adong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan minggon. Tatangnya koma asagabe pasu-pasu dohlas niroha di hita terlumobi gabe hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Maredehita sian buku wede nomor 700 ono pulusia ayat sada dot 2 uhu mahita papungu pilihan. Martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hurian itu hatta namar minggu online di bagasan partikianon. Tabukama turpuk jamita natar surat di Evangelium Yohanes bidu pawaluhon ayat 30 rodi ayat 36. Yohanes walu ayat 30 sahatu 36. Songnon mahatana asa dinama katahoni ibana torop ma gabe porsia di ibana. Dugi dok Yesus matua ke Jahudi
naung gabe porsia di ibana. Molomian hamu di bagasan hatakku, sitong mahamu siseyakku. Dungita daun muna ma nasitongi, jala paluaon ni nasitongi mahamu. Jadi dia lusinasi da maibana nin nama pinoparni si Abraham do hami, dang dung hami mangadop di halak. Puasa do hononmu, paluaon mahamu, dungi dok Yesus ma mangalusi. Tutu si tutudo nahudok ko tuhamu. Hatobani dosa do ganup na mangula dosa. Idada toktong hot di bagasan angko hatoban. Anak ido di si toktong. Molo di palua anaki hamu, nama lua si tutuma hamu. Imahatana. Hamu akadongan sahaporsiaon didok nakingan dia tuluk belusada. Molomian hamu di bagasan hatakku, sitong mahamu siseyakku. Sisean murid didok mai di hata junani matetes. Ciri-ciri ni halak nagabe sisean manang sisean ni Kristus ima halak naolo manangihon hata ni Yesus. Jadi molo tutudo hita sisian ni Kristus ikon olo do hita manangihon hata ni debata. Ido bahen molo halak naolo manangihon hata ni debata adorang so dibuat ibana haputusanna manang akka pangulaonna si kedup ari ikon do parjolo ibana rade manangihon hatani debata di bagasan ari sadari ikondo ibana rade martangiang rade dialusi debata tangiangna asa ima habor hatanna laho mangulaka ulaonna. Ima ciri sisian na parjolo rade manangihon hatani debata. Dungina paduahon matetes nakingan murid. Didok molo matetes secara harafiah ima seorang pelajar atau seorang yang belajar. Halak Kristen, halak na porsia di Yesus, ima halak naolo say toktong marsiajar tu Yesus. Molo sitong do hita sisian ni Kristus, molo sitong do hita porsia tu Yesus. Kondo ganup tiki hita marsiajar dia do Tuhan lomoni roham, dia do Tuhan sogoni roham. Ido matetes, ido pelajar, dia mau belajar setiap hari setiap waktu apa kehendak Tuhan. Marhitei mahita boy mangatusi oddo tutu na pinanginu di debata marhiti akka ulauta. Hamu kadongan alani akka sisian ni Kristus naung dapot di ibana haluaonna. Akka sisian ni Kristus naung di jalo ibana do haluaon nasian debata. Adong opat haluaon na pinatupan ni Yesus tu akka sisianna. Adong opat haluaon na pinatupan ni Yesus tu hita kena porsia di ibana. Opat haluaon aka ahamai na parjolo haluaon sian rohabiar. Yang pertama itu bebas dari rasa takut. Akka sisian ni Kristus molodung do rap dohot ibana malua masian rohabiar rasa kesendirian ala niaha ala naung rap do ibana dohot Kristusi. Alani hamu kadongan saha porsiaon isi hamu noeng nama biar molodung do hamu di bagasan Kristus, molodung do hamu gabe sisian ni Kristus, akar rohabiar na adong di bagasan dirita nunga be malua, nunga be di pamago debata, ala niaha ala naung rap do hitamian dohot debata. Ima haluau na parjolo bebas dari rasa takut. Haluau na paduahon ima kebebasan dari diri sendiri.
kebebasan dari diri sendiri, puasa. Ala tikosdo, musuh terbesar adalah diri sendiri. Musuh terbesar ialah diri sendiri, bukan orang lain. Itu sebabnya sering ada keluhan begini, aku tidak dapat mengubah diri sendiri. Aku sudah mencobanya berulang kali, tapi aku tidak sanggup mengubah diriku. Aleha mua kadongan saha porsiaun halak naung mian rap dohot Kristus, halak naung gabe sisiani Kristus, disiro huasu ni dibata, disiro hagogo ni dibata, membahen sahalak na porsea gebedang be mabiar, gebe boydo ibana gebe jol mainai baru, gebe boydo adong rasa kepercayaan diri, dan dia mampu untuk mengalahkan dirinya sendiri. Jadi manang ahape gulmit ningguluna hata huton dari bagasan dirina molodungdo rap dohot Kristus, dia mampu mengubah hidupnya itu karena Kristus sudah bersama dia. Ima haluau na parjolo na pinatupani Kristus tuhita. Haluau na patuluhon ima kebebasan dari orang lain. Haluau na patuluhon ima kebebasan dari orang lain. Puasa. Ala banyak orang yang hidupnya dikuasai oleh perkataan dan pikiran orang lain. Ada banyak orang ternyata yang hidupnya itu dikuasai oleh perkataan dan pikiran orang lain. Jadi seolah-olah dia dikukung, dia dikekang, dia dikurung, dia ditawan oleh banyak penilaian orang lain, banyak pemikiran orang lain, sehingga dia jadi minder. Dia tidak percaya diri, melakukan ini salah, melakukan itu salah, karena dia sudah takut salah. Melangkah ke depan pun dia tidak berani. Hamua kadongan saha porsiaon rap dohot Kristus, akasisiani Kristus, dia sudah bebas dari orang lain. Boido di pelua ibana aka penilaian halak, tarlubo bima aka penilaian na negatif tu ibana. Alaniaha ala holan mamikirhon hatani Yesus nama ibana, dang be mamikirhon hatani alak, dang be mamikirhon hatani dongan, hatani Kristusima na masuk tu bagasan pikiran, hatani Kristusima na masuk tu bagasan roha. Alani nunga malua ibana sian halak, dia sudah bebas dari orang lain. Napau paton haluaon sian dosa, ima nakingan hamua kadongan di ayat 30 pati, hatobani dosa dohamu. Akasisiani Kristus nong malua ibana sian hatobani dosa, nasa lelengon dosa mengikat ibana, nasa lelengon maul ibana hicat sian akka kebiasaan na buruk, nasa lelengon ibana lomo rohana mangulahun akan najat, nasa lelengon ibana roha mo olo rohana mangulahun akan nasositong, alai molodung do rap dohot Kristus, molodung do ibana gabe sisiani Kristus, di balua debatama akka dosa, dilihun debatama tu ibana asini roha, ido ubahen naung malua mahita rap dohot Kristus, ima opat haluaon na pinatupani Yesus marhite turpukom. Alnih mua kadongan sah porsiaun ahaman waeng na mambahen hita gabe hira maul hita malua siap portibion. Kok kayaknya saya ini sulit untuk merdeka. Ahaman waeng nadong di bagasan diri tabe lahotu dia manguluon. Apakah selama ini saya selalu dikejar-kejar dengan karir atau pekerjaan sehingga saya sulit untuk membagi waktu berdoa, beribadah bersama keluarga atau pergi beribadah ke gereja? Apakah selama ini saya dikurung dengan mengejar karir sehingga saya lupa apa itu hidup yang beriman, hidup yang rohani?
Apakah selama ini saya dikejar-kejar atau dikurung atau ditawan hanya untuk mengumpulkan kekayaan? Sehingga saya karena sudah motivasi mengumpulkan kekayaan, saya pun melakukan hal-hal yang tidak baik, yang tidak benar menjadi benar karena motivasi saya itu sudah mengumpulkan kekayaan. Apakah saya sudah dikurung dalam hal itu? Dang malua beau alani hamoraonon, hagiot di pardagingonon. Apakah tujuan hidup saya hanya untuk kesenangan di dunia ini? Boha hamu kadongan saha porseon. Apa sekarang yang menawan hidupmu? Apa sekarang yang memenjarakan hidup Anda, hidup kita semua, sehingga kita seolah-olah kok susah untuk bergerak mendekat kepada Tuhan? Apa? Marhite turpukon pos marohamu, dungga besisiani Kristusamu, boido akka na menawan na mengurung hita, boido di palua di bata. Alani pasahat ma dirim tu Tuhani, pasahat ma roham tu Tuhani, pasahat menang pikiranmu tu Tuhani. Adong musi halak na ditawan oleh masa lalunya. Itu sebabnya dia sulit untuk menerima kenyataan, sulit untuk melangkah yang lebih baik. Moladong na songoni marhite na ibadah oleh non. Saya terus do diingat iban akan masa lalu na tadok maju masa lalu yang mungkin buruk atau yang tidak baik, sehingga saudara tidak percaya diri untuk melihat masa depan. Rap dohot Kristus malu dohamu. Holan alani Kristus dohita di palua sian akka hurungan nadong di Portibion. Ido hama kadongan 17 Agustus ima rap tarayahon kemerdekaan di negara ta 76 tahun tutu nong dilihon debata negaraon asini roha merhite hita malua senaka penjajah 76 tahun ma kemerdekaan di negara ta ikon hamulateoni rohatta doi hamardekaon na pinasahat ni Tuhan tuhita nang hita pe hama kadongan tapalua madirita senaka nasodenggan masuk mahita tu asini rohani debata ido tada nahita gabesisiani Kristus ala nong dipalua Kristusi hita partohap mahita parjabar mahita di harajaonna. Amin. Martang yang mahita mauliate madiho ale Tuhan naung paluahok kami sian hatahuton, paluahok kami sian akka penilaian jolma, paluahok kami sian dosa. Asini roham do Tuhan naung sahat dihami, asini roham do Tuhan naung kujalo hami, ido bahen gomos hami mandok moliate to depan munuai marhite parmingguan nami, asai matutu gabe semangat dihami, akka halak naung pinaluam do hami tutu, gabe mampu mahami, gabe margogo mahami mangulaon akan adenggan, gabe di pargogoi ho mahami Tuhan mangalo akan najat, mangalo akan asonenggan di bagasan diri nami. Ale Tuhan moliate ma nunga tutu gok umur ni negara nami di namaraya hok kami di tanggal 17 Agustus di hari naroon holan asini roham samping doa Tuhan boy bang sonamion melua sian gonggoman yaka penjajah nang petutu godang aka siadopan di negara nami tarlumbobi namasa nuaing surimago kofi sapulusia alai ipe Tuhan pos rohanami natoktong dohu idahami mahriti haporosyaw nami diurupi ho akka panggonggomi nami
aka pamarentah nami, lahu membeta-betai hami aka rakyatna. Asa toktong hami uduk mangulahon prokes protokol kesehatan diganup aka ulau nami, diganup aka keluarga nami, nang diganup aka parkerejoan nami be. Marhitei matutu Tuhan, tok kami di bagasan hai pason. Ale Yesus Tuhan nami, ida tatap ros di huriam HKBP Tamarunangon. Disudiaka ulaon parkerejoan ruasmu, ho matutu na mangaramoti mamasu-masu. Nang sudiaka ruas ni huriam akan porsia diho narap dohot hami di ibadah online on. Pasu-pasu mahami Tuhan luhutna akan naniulan di tangan nami, aka keluarga nabi be. Ho matutu mangaramoti menjagai hami. Songoni nang diaka sikola minggu. Remaja na posubulung amaina sahat tu akan lansia akan apeciun. Tuho matutu Tuhan hupasat hami. Asa toktong nasida di bagasan pakirimon di bagasakko. Ale Tuhan, ho matutu na mangaramoti akan namar ulang tahun. Ulang tahun hatutubu dohot pardongan saripeon. Ho manampa malupon akan namar sahid. Dina hubegi hami nakingan ditikting iin baru senipar. Ramoti matuhan pamatangna. Jagai ibana. Songoninang diaka ruas ni huriam. Natoktok marhabengeton paimahon alus sitang yang nasida mangidohon tu adopan munuaing Tuhan. Saya lehon mapasu-pasu para nakonon. Saya lehon manang tuak kena posobulung sirokap ditodi. Saya lehon maparkerejuan tuak kena sokarejo do pena. Saya lehon mahagogon tuak ka keluarga na mengadopi aka parukilon di keluarga nabi. Songoninang di tenaga kesehatan, para medis, di polisi, TNI, dohot nang aka sukarelawan, nasida do barisan terdepan, laho mengatasi COVID-19 siaon. Tuhoma Tuhan hupasat hami, asahoma mengurupi nasida. Ruas di huriam naung pasahaton aka pilihan tahun, pilihan ibadah minggu, dohot pasahat hamau liateon. Tuhoma tutu Tuhan hupasat hami, aka ulaon dohot aka perkerejuan nasida nang keluarga. Atong meliati madiho jalo tangyang nami, elek-elek nami, pangiduan nami, marite Kristus saya mertangiang. Amin. Meredehita siap buku ede nomor 763 ayat sada dohot udutna uhu mahita papungu pelia tujulu. Yesus si pangurupi
Tatangyakon ma peleata todo poni debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silon leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho para saya kami pilihanon patibulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi pamataku Hasadohut gugupi Rodi saluhut arnaku Upasahat Tuhan Nasa Alea manami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomone roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan. Pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya di pasaor honma damena tutodim. Amin. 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 Horas salam sehat ma tuhita saluhutna.